Naposo ni debata doau namapuan hatana Tuhanmu. Mangasawan dor ni debata ama. Dor ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dor ni tau di perbadia doau mado. Napi nadomu ni debata dan jadi silangan di jolma. Amin. Sodakon Tuhan debatama bohina Tuhamu, jala asima rohana dihamu. Didopakon Tuhan debatama bohina Tuhamu, jala dipasaur honma damena tuton di roh kami mengarah ke raja kami, nang ditoma di bagas raja iman maing. Parang main kami di arah pagar raja kami. Wah raja kami. Saat tamu ditoma di bagas nami di bagas sekali pasong. Lasami kerajaan kami di sepakok kamu, tong-tong di bagas kami pasong. Kerajaan kami ini hidup di rohata di area salku, naung margas di roh kita, inaung yang majalah pasu-pasu pada masari beo. Anak pun nami iman agabe helan ni rajai, guru ni rajai agabe parumain nami sejoro ni Tuhan tak.
asa dia tong-tong raja nabi boka Muhammad ditang yang munak las dibakti kianon alana di julu mudu be raja nabi imana naik parmain nami asa ada orang saya lapami raja nabi yang mandi besangat dirajai Muhammad ini sudah dibesar orang kayak selama 2 kita nomor bulu asa sahat sudah duduk dari garas masa ibadah harta ini besar rosa dengan panggabian mangi menambah orang duduk Muhammad raja nabi. Tarik. Jajisian rohaku cinta gitu orang mubah tungah pena masa dari botohodo ahana marga sia cinta imaroha porseya
Benua bijam piwal Tuhan isot doami maju guarmu jala pasangat pun harajau mia di Tuhan. Tuhan disadario masak kapang ya Tuhan mabuan anak nang soni dapat guru ni guriya le Tuhan nang majalo pasu-pasu para bugasun sian naposomi di bagas joromia le Tuhan. Roma ho dongani mahami ali Tuhan tiroi jalau rupi hami dinangulahon ali Tuhan adat si ulahon nami asabuya ali Tuhan mardalan obar tulomo ni roham inanay morhat kami ali Tuhan tujoromi dongani hami ringi kami ali Tuhan asabuy hami sa tolas tujoromi jalabisi hami majalo pasu-pasu siya ko ali Tuhan jala saut ngale Tuhan pasu-pasuomu anak dohot guru nami ali Tuhan asa gabi keluarga nadingkan jala sitiruan nasida itonga-tongani kami akan lebih keluarga tarunmu bima maradepot po ali Tuhan dinalay mangulay ali Tuhan dinalay mangulay kami adat nami apala ditikion dinamamuhay kami saha tu na mangujungi ali Tuhan koma na madungani kami dinamangulahon ang kaadat na obar tu siapa taon nami ali Tuhan na sumaralo tulomo ni roham tiroi jala urubi kami ali Tuhan pardusa na gudang ko kami ali Tuhan alay badia doang ko desale Tuhan jumulo se sado dohot pangalasan nami asa ng tarabat akapasu-pasu manay siyonom mo dapat kami Tuhan lewat kami hari natiur di sadarion asaboy ale Tuhan tiur ulahon nami sude atas ulahon nami adat nami nang soni atas isolot dokot sude at kaudangan nami ale Tuhan nanay grot wingan anon dongani tiroy nasida ale Tuhan asaboy ami rap dot nasida marlas ni roha om matangiyang puji-pujian nami do ale Tuhan jalo may dibagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami amin. saya
Moras balita saluna amanami nanami na upar sa kamihani. Untuk kamu carta. Moras balitamu saluna amanami nanami na upar sa kamihani. Asiniro ali Tuhan tado na totong madongani jala na papungon hitam maras niroha jala marlupolo di bagasan tikion ima pagdonga saripion di nasida sadajon alani ima tanya na hoho mahita di bagasan roha tadi. Amin. Hamu akadonga saha porsiau tama kapuji Tuhan di bagasan lasni rohata dalam tama dok merata itu debata siaran asih orang di rohana mari di mahita sen buku di nomor 754 ayat 1 ayat 2. Pasu-pasu dan kamu di mana sida marhite-hite pakaholongin raza di mana sida marhite-hite tau di perpadian asa mamuka jalan manusia di bagasan damai perdongan sari peonina sida tanyi umat tanyi nami ala asido tolongi roham amin pinasama tiki hubungan ina agawe benjol rahuluan pasanaton edep sucian Pasu par
Amin. Berian na inaulungan ni Tuhan ta Yesus Kristus turun nama makuling kita di tikion iman na manakuan yang kota lau majaro pasu-pasu pertama sari pioni na lau segala wajah di nasida di pertama sari pioni nasida di mana tersurat di Rom bidu 14 ayat 10 siang. Rom bidu 14 ayat 10 siang sama mari tidak isi. Sebab itu marilah kita mengejar apa yang mendatangkan damai sejahtera dan yang berguna untuk saling membangun. Sebab itu marilah kita mengejar apa yang mendatangkan damai sejahtera dan yang berguna untuk saling membangun. Di bawah ini tak hima na tahu pada meho jala tahu diuliho kita sama kita. Di bawah ini tak hima na tahu pada meho jala pauliuliho kita sama kita ido yang gosana perdamaian ya mangyangi naudi ditongani ngonuna mangyangi naudi i bertujuan laho pauliho ya mangyangi na udi ya mangyangi naudi na tahu pada meho ya iman na paulihon kita sama kita ina si Paulus puasa di Huriano ya masa definisi memasakkan kehendak dibikini surat dalam masa definisi yang mengatakan bahwa ayo seperti Paulus aku lebih hebat daripada kalian hidup ahena di tahunan kemainan mana dia cara tahun di gimana dia cara tahun teman dan kondisi Yahudi dan kondisi anak gunung dan anak mata dan kondisi anak katoban jadi semuanya sama lahu pada memang totuna alun madisi rohana mengalah kesalahannya ya kasih tahu nanti kita masuk jam 10 lagi jam 10 mah 10 saja mah tutup kami alani pelen gitu kan jadi memang sebelum terpas-pas balakon titiknya kawan balakon pembekalan itu besok bertanya ke kami mah nanai ujahani halakon ima tak sadar jadi bulan mati nak kilap munas lugu di bagas Sarawak mitok sonor pas jam nomor terlambat masuk gereja makanya kami berangkat sejauh nanti jam 10 kurang 5 jam 10 kurang 5 karena ya pas di mono waktu jam masih mau ngabangina itu alai apapun yang kita lakukan pada saat ini Muhammad lau pemilu dalam bulan tahun Sienon yang sama pemilu kita dari Mudani dari kelas 10 ya mulai kita selalu mengamalkan
atau tayo kamu mahatan di bata tani tulu pada masa ripio mihak Kristen dumito pada bata jomai di ibana dan mereka sasada bawa ujung ubaya mat ibana sada berburu ubaya akuna aku ini hidup Tuhan Yesus ganut na pola kunna yohina ia soal ni na mainan na bala kosal pangalak do nang nama buat nasi dirai atau na pinadung ni debata dan jadi serang ni joma somono do hidup Tuhan debata tu bawai hamu akabawa hawalongi hamu mapar di hukum nabi somon Kristus maka hawalongi huriai jalan amaleo dirilah mukopsa unang kamu do penasida ikom maroha hamu madongani nasida sangat baik kamu nasida somodonga panina di hamu dua nasu nasida dungi somono di debata tu aka umum dioleh aka perukua ma aka bawa nabi somo pangaloi na Tuhan ai bawa iyo kudu ni padintana somon Kristus kudu ni muriai ikon doktor Horman Toman maradongan ala bohor doho hari mahonito di parangi ni buru iman harga di jodoh ni debata doho di jodoh ni jorma atau somon nama parangi matan di bata mahamu semuluku para sini dohau do habasaro do hasil puniro hamamu marsi paunimnya mahamu do marsi asia-asia sabu di roha muru rimas panogahio do pansahion dau masya kamu alai kita misal nai marsi hawolo mahamu aido rau ni nasundengan ni dame nasya debata imam raja rohamuna jala sanggup nabi nahemuna marhite hite hata manang papahena totong mai marhite hite gora di Tuhan Yesus asa ibana mangraja rohamuna doho ulamuna atau munga di bedi amu hata di debata tadi waktu di padoma sari pioni naman kumaahu jumoro di ho ari pangoli lumendong panahatan napitu na oro doho akajuntok di joro di debata na upoto sanggup doho di joro ni akadongan na pundison na di panggil rohamdo si Agustina guru di Gongon nani mon gade dong musaripe na olo doho maka holongi bana sian nasa roham doho manglaho sian nasa gogom uhu mangaju di hagaleona tusura humura parangina jalan sotu papa lahom mana kali konomu ibana pai manisiran hamapiak kamu sogot molo nang sadar roham mangloe sanduk nai dogma namaluku maahu do iho alinina Agustina do ligo nanilit ni si lumentong panahatan na pituan bayar orang nasaripe na oro do maka jonto di jolo ni debata na ugoto sanduk do di jolo ni donga na pundison na di pangido rohando si lumentong panahatan na pituan gade si dukmu oro do maka holongi ibana sena saroham do mapangalaw na ture mararukun ibana do maparangi na badia pabuah hal kristeko jalan satu pama hiloko mana kali konomu ibana pai manisiran nama dia kamu sogot molo nang sara roham molo serut nai dogma naposo di debata doau nama buan hatana Tuhanmu mangasawan gor di debata ama do gor di anak na Tuhan Yesus Kristus do gor di tahun di perbadia doau mado nabi nadomu di debata dan jadi silangan di jolma. Amin. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu di sondako Tuhan debata mabohina Tuhamu jala asima rohana midahamu di dopako Tuhan debata mabohina Tuhamu jala di pasaron madamena tuton dimuna. Amin. HKBP Maria Tuluan harap lo sama sada cenderamata berupa bibir untuk pengantin sama sadar patukuhan hafal nasida untuk menjalani hidup baru. Tuhan menandua pengantin untuk senope siang huria AKBP Maria Tuluan sama cenderamata bima bipil doh bukitde sada mon patukuhan rumah tangga mona asal langit tujuan nyaral
sama nidok si dua itu mak si depan nami si titik si kepawin orang tanah penahuna untuk sanope nah boy di pasar Korea HKBP mari turun saya sampai itu hatta mari mau angka pasal-pasal tidak mengulah buku di bidang mana teman. Pasangan mawalang pikiran tak kamainan la pasahatom lasti rohata pedianta patu bahabi dua kantung mamainan ada tertentu proses pembangunan di Pedianta.
holong minang holoki dua rohanung ngadomu di padomu Tuhan ini. Saleleng di tanah haholong imaan songona maka holong iho aleha suduman ainung ngahu kodoho
Bermainan tu simat jujung nami asa sai oras jalan sai kabe mapahok tuhok siana. Ya, lihat minum. Mewakili mama. Sama makannya. Oke, baik. Jemput tamu. Maju ma. Isi na ulo, jemput. Dah, kalau kiri mau. Baik, nalang mo. Ini mah yang ulti. Dan lumumi bagi kita keluarga besar Pokaran yang Punta Siraja karena Naboloni Boru bere roti bebere di hari nauli di bulan Nadengano di dalam rapi dan Manguduruan yang kota Kormeta Tujoro di Tuhata Majalo pasu-pasu Asari Beon Sian Labosona Las namanya itu sih ala di batu baru di son mau di Amerika nanai Bodota Tuhan digundang tak asa tongtong Marator kita di son inaruhan nami ada orang sonda buat Tuhan digundang tak nomor lihat tidak berjolo deh terus rohatan apa tuh ijolo non ijolo Wahamang baru jolo kami majote bari pasat kami partikan di Rajani baru Wande nami di partikan di damulak kami sejoron itu hatta Iman Amajalo pasu-pasu pardonga Saribeo nana nami do buruna parmen nami sejoron itu hatta marite na posona las di partikeno na sa dibuat nami sama tua di gondang nami marite sama darat na hobar dia ada siapa takon nami asa mandoko si tua alu-alu apa jomang to mata di mata si tolusada mau lihat mama dia nami ngelo ko to mata di mata si tolusada alu-alu apa jo tuha bonaran di huta asayang dia di bonari na sa ulaw di bonari asuton alu-alu mama mau lihat mama dia nami ngelo ko tuha bonaran di huta alu-alu apa jo tuha mata raja inata sorry barang dia kan dulu. Ati adom dia kana hurang barang nalo dia kapal mereng nami manang dia kapal ortor nami. Aduh mama. Marmula dan nauli marmula dan naringkan. Siajur mula-mula ina siajur pelatopa. Mai hami gondang mula-mula. Las padu mama tu gondang sopa. Asal lihat bangga lihat nang perhorasan di hami bono ni asuta pembaran di Siraja Parna na bono ni boru bere nang iba bere baik mamang godang liati
sekaligus persobat. Hai mamang godang na nama batu sih. Jalan benot tay mana di bagasan tangnya asa keluarga na berbahagia jalan keluarga na terpasu-pasu mana di toma-toma ni keluarga besar na bitu dar lumobi mamara dupuk kululan dar raja ilibok wados marwat tate sama sahab mah sama silas ni rohata maju. Oh,
Tikiano kumasa matuhobang kudu cuma acara tak. Jadi mau lihat mah, terhadap saat gosip kami guna di hasudan di masa time mah parti kenot tu kamu guru nami. Hukar, kita orang nami di zona, itu tuh langsung.